ja võistkond siis Rakvere, Poseilo Uskonna tiim, Aleksander Pritsik, Kai Trei ja Arvo Raja, kuidas teil läks? Tegime ära! Suurem on abivahend kolmanda tiimiliikme kaasas vedamiseks, kõrst siit taga olla oli? Korralikku tempotõus. Aga saite oma plaani käivitada, olete rahul? Väga rahul. Väga hea. Minge siis võtke puljongit ja natuke siin on tekkinud muidugi järjekord veidikene kannatus maha osas.